Merhaba arkadaşlar, Game Over TR herkese hoş geldiniz. Bugün sizlerle Don't Starve oynuyoruz. Evet arkadaşlar, yeni bir seri, yeni bir oyun. Arkadaşlar Don't Starve'ı bilmeyenler varsa lütfen, yani çok güzel bir oyun arkadaşlar. Ben oynaya göreceksiniz arkadaşlar. Bu oyunda hayatta kalmaya çalışıyoruz ve kendimizi geliştiriyoruz. Bu oyunda başlarken karakter seçiyoruz arkadaşlar. Ben bu karakteri seçtim arkadaşlar, güçlü karakteri. Öyle arkadaşlar. Devam edelim. Çok güzel bir oyun, çok seveceksiniz eminim. Hadi görelim. Arkadaşlar ilk önce saman toplamayız. Şu şeyler saman arkadaşlar. Şunlar yemiş. Arkadaşlar sağ üstte gördüğünüz üzere Day One yazıyor. Orada sarı yer ve sabah, kırmızı yer akşamüstü, orada mavi yerde akşam arkadaşlar. Akşam canavarlar falan oluyor arkadaşlar. Beyin sağlığımız, yemeğimiz, bir de canımız var arkadaşlar. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. İlk önce malzemeleri toplamamız gerekiyor bir şeyler yapmak için. Evet. Arkadaşlar burada şarkıyı nasıl düşünüyorsunuz? İyi mi? Kalsın mı? Yorumlarda yazarsınız. Arkadaşlar oyun çok güzel. Şurada craft edebiliyoruz şeyleri, eşyaları. Böyle. Craft etmek için bir makine var. O daha fazla craft'ı göstermeye yarıyor arkadaşlar. Şimdiden her şeyi toplayalım, akşama kalmayalım. Bunlar da çubuk arkadaşlar. Bunlar yemiş. Şunlar neydi? Çiçek arkadaşlar beyin sağlığımızı güçlendiriyor. Bir yere ev de yapabiliyoruz arkadaşlar. Hemen biz bir tane yapalım. Balta. Arkadaşlar serinin devamını istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Çok güzel bir seri bence. Seri diyorum, oyun arkadaşlar. Umarım siz de aynı şeyleri düşünüyorsunuzdur. Evet. Arkadaşlar bu oyunu Steam'den 24 lira indirebilirsiniz. Çok güzel bir oyun. Bu arada arkadaşlar. Benim başka kişilerle oynamamı istiyorsanız aşağıda yorum atmayı unutmayın. Bu oyun online de olabiliyor, multiplayer yani. Arkadaşlar yeni seri için 15 like istiyorum. Arkadaşlar yakında bu arada canlı yayın da gelecek, söylediğim gibi. Bir de çok sürpriz bir şeyimiz var. Çok sürpriz. Evet arkadaşlar akşamüstü oldu. Arkadaşlar bu bayağı uzun bir seri olacak. Şimdi burada map'imiz var arkadaşlar. Ağaç keselim ki akşam yapabiliriz. Ateş yakabiliriz. Yoksa ateş yakmazsak arkadaşlar canavarlar bizi öldürüyor. O arkadaşlar değişik bir şey. O başka dimensionları götürüyor sizi. Yerlere, başka yerlere yani. Başka dünyaya. Arkadaşlar bu oyunda 40 yapar kuralı var. Benim uydurduğum. Bu oyunda stack yani toplama 40 ediyor sadece. Biliyorsunuz Minecraft'ta 64. Bunda 40. Her şeyden yani samandan, yemişten 40 toplayınca tam oluyor arkadaşlar. Benim şeyim o. Akşam oluyor. Hemen alabildiğimiz kadar şeyler alalım. Ateş yakalım şuraya. Yak şuraya ateş. Yak abi. Biraz açız. Şunları pişirelim. Yemişleri.
Tamam. Yeterli. Ye. Arkadaşlar mücoyuz biz şu an. Şunu da craft edelim. Arkadaşlar akşam bitti, şimdi tekrar sabah. Hemen yolu kurulalım. Evde yapacağız arkadaşlar. Bu oyunda yapılacak çok şey var, merak etmeyin. Taş kazmam gerekiyor. Ya şunu alma ya. Git. Sinirimi bozuyor bura. Al şunları. Tamam, şuna ihtiyacımız var arkadaşlar bilim makinesi yapmamız için. Bilim makinesi arkadaşlar crafting table gibi bir şey. Daha çok şeyleri craft edebiliyoruz onda. Böyle koyalım yere. Demiş. Açız arkadaşlar. Ya iyi başladık. Buralarda şeyler fazlaymış. Metaller. Ben buraya ev yapayım ya. Metaller fazla. Nasıl fikir? Evet ha. Güzel fikir olur. Şunları da koyayım. Şunları alayım. Ev planını düşünüyorsun de. Yemiş. Asla şey yapma. Kaçırmam yani. Arkadaşlar burası çok güzel bir yer ev yapmak için. Ev buraya yapalım. Bir şey almayı unuttuk. İn abi. Abi şeyi almayı unuttuk ya. Orada benim ihtiyacım olan bir taş vardı. Bir şey kırdık ya biz. Bir taş gibi, taş yığınlığı gibi bir şey. Oraya ihtiyacım olan bir metaller vardı. Arkadaşlar bakın şeyler. Ördek diyordum aslında. Anladınız siz. Kurbağa. Heh, şurada. Yok. Burada. Heh. Ver bana. Gidelim. Şurada havuç var, havucu alayım. İleride bu şeyler bize çok işimize yarayacak. Çubuk, saman falan. Arkadaşlar. Tamam, biz nereye yapıyorduk? Biraz ilerisine duralım. Biraz açız. Burası çok güzel bir yer. Yapalım buraya. Science machine'imizi buraya. Bakın yeni craftlar açıldı arkadaşlar. Özür dilerim. Yeni craftlar açıldı. Şimdi bunu yapmamız gerekiyor. Taş lazım bize. Biraz daha taş. Şeyimiz bitti. Linkten eşya yapıyoruz arkadaşlar bize. Tamam. Taş için gerekli şeylerimiz var artık. Yok. Biraz daha odun kazalım. Odun kazalım diyorum. Onu toplayalım. Bir de açız. Fırın falan da yakalım. Yemeğimizi pişiririz. Köfte falan. Tamam. Şimdi yapalım şu şeyi. Bu arkadaşlar hiç sönmeyen şey. Sönüyor da yani. Hem fırlamıyor ateş bir yere hem de hep burada kalıyor. Anladınız siz. O kalsın o. Ben de biraz daha şey yapayım. Ben açım ya. Şunlardan pişirelim. Pişir abi. Ye. Yemici o. Ye oğlum. Pişir. Yiyeceğim.
Tamam, yeter. Şimdi şunu alalım. Arkadaşlar bu bölüm toplamayla geçecek. İkinci bölümde evi yaparız. Güzel oyun ya. Çok tanınmayan bir oyun ama güzel, bayağı iyi yani. Arkadaşlar suda yüzemiyoruz maalesef. Aha hindi. Ben bunu avlamasını yiyorum diyorum arkadaşlar. Şuraya şunu koyuyorsunuz. Kaç şimdi. Çık. Ekliyor. İzle şimdi. Ah be, kaçırdım. Heh, bakayım, aldım. Etleri geldi bana. Onların etleri çok iyi bak. Gördüğünüz üzere. Ha, şunu kaçırdım. Şunu al. Chest falan da yapabiliriz arkadaşlar oyunda. Oyunda çok fazla şey var yapılacak. Sıkıntı yok yani. Şimdi canım, sen bize ne ver biliyor musun? Kendimizi savunmak için burada. Hadi sen bize board ver. Bir tane daha ver. Tamam. Şimdi chest yapacağız. Chest. Chest'imizi şuraya yapalım. Arkadaşlar yeni parke yapacağız, merak etmeyin. Üstte de duvar koyacağız, sıkıntı yok yani. Tamam. Süper chest. Aynen. Buraya şimdi ne koyabiliriz? Arkadaşlar Minecraft'taki hani hatıraları yapmıştık ya. Buraya da yapalım. Tamam. Ama bunda isim yazamıyoruz arkadaşlar. Sadece şeyleri yapabilirim. Ay. Şöyle yan yana. ...22 tane olması lazım. Abi arkadaşlar bundan sonra Minecraft'ta devam eder miyim bilmiyorum. Bundan sonra Minecraft sıkıcı geliyor. Çünkü bu oyun çok eğlenceli. Heh, süper. Gidelim. Yerimize. Burada arkadaşlar fırın yapabiliyoruz. Fırından yemek yiyebiliyoruz. Yani fırından başka ne yapılır? Ay, yemek yapabiliyoruz. Yemek yiyemiyoruz. Şimdi odunumuz. Abi odun. Ha, süper. Arkadaşlar odunumuz yoktu. Çok kötü. Neyse, bu bizi idare ettirir. Şunları pişirelim. İyi yemeğimiz olur. Oh! Ye koçum. Ye Müco. Ye. Varsın Müco. Devam şimdi. Müco'cum. Ağaç. Baltamız bitmiş. Baltamızı alalım. Arkadaşlar güzel oyun. Multiplayer oynayınca daha da güzel. İsterseniz bunu bir arkadaşımla multiplayer'de oynayabilirim. Daha eğlenceli. Yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Al. Ah, şunu yapalım. Süper. Kaç tane oldu? 4 8 9 tane oldu. Ha. 21 tanesine ihtiyacımız var. Ay, 21 diyorum, 22. Arkadaşlar bu fil ayak izi. Fili öldürünce bayağı et çıkıyor. Bunu takip ediyorsunuz. Bir tane daha ayak izi çıkıyor. Öyle gidiyorsunuz. Fili buluyorsunuz arkadaşlar. Biraz zor bulması. Yani hemen bulunacak bir şey değil. Çünkü izi kaybedebiliyorsunuz. Yani bayağı et çıkıyor içinden. Bir de bayağı yani. Bak, burada bir tane daha var.
Arkadaşlar bölümleri 15 dakika yapacağım. Birazdan bitireceğiz arkadaşlar. Şunu da keselim. Tamam. Aa, büyüdü. Onlar bayağı büyüyecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda, başka bir günde görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Bye bye.